Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Уус Алдан улууһун олохтоохторо! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх космонавтика уонна авиация күнүнэн иитик-истиҥник Дүпсүннээҕи Кэскил детсад аатыттан эҕэрдэлиибит! Биһиги бу космонавтика күнүн көрсө «Ребенок семья рождается для счастья» диэн проекпыт чэрчитинэн араас үлэни ыыттыбыт. Ол курдук, бастатан туран биһи күүтүүлээх, долгутуулаах авиациябыт уонна космонавтикабыт музейыгар бу Иван Данилович Жирковпут аатынан космонавтикабыт музейыгар бараммыт экскурсиялаабыппыт. Оҕолорбут баран сүрдээҕин үөрэн, элбэҕи көрөн-истэн, эбии билэн кэллилэр. Уонна онно араас оонньуулары музей технопарка үлэһиттэрэ ыыттылар. Уонна биһиги оҕолорбут бу төрөппүттэрин кытта биһиги проекпыт чэрчитинэн араас үлэни толордулар. Көрөргүт курдук, холобура бу элбэх сэттэ оҕолоох Соловьевтар Сайнаара, Гаврил Соловьевтар оҥоһуктара станция Мир диэн уонна бу араас ракеталар, уруһуйдар, хартыыналар оҕолорун кытта биһиги төрөппүттэрбит уруһуйдаан оҥорбут үлэлэрэ тураллар. Баһаалыста көрүҥ, билсиҥ. Оҕолор маннык оҥоһуктарыттан олуһун үөрэллэр, төрөппүттэрин кытта бииргэ оҥороллоруттан долгуйа үөрэн аҕай аҕалбыттара. Ону таһынан манна детсадтыыр эмиэ араас бэсиэдэлэри, тэрээһиннэри ыыппыппыт, дьарыктары ыыппыппыт. Биһиги кырачаан группа, Сулусчаан группа, оҕолор эмиэ төрөппүттэрин кытта космонавтика уонна авиация күнүгэр бу декадабытыгар араас оҥоһуктары, уруһуйдары оҥорон выставка туруордубут. Уонна бу оҥоһуктар эмиэ Куданнар дьиэ кэргэн, Стручковтар дьиэ кэргэн, Афанасьевтар, Сыроватскайдар бэйэлэрэ наһаа үчүгэйдик кыһаллан, оҕолорун кытта оҥорон.